Croeso unwaith eto I lolfa fi. Gobeithio bod chi'n barod I ymuno ar y sesiwn. A fel wedys i'n gynharach, na gyd sydd angen yn chi heddi yw bach o egni. Frwd ffrydiau, wrth gwrs. Reit, be ni'n mynd I wneud yw digon syml. Coesau tyma bach ar led, y bol na'n dyn, a cefn yn syth. Cadwch y gen I fyny. A fi moyn I chi jyst codi'r pen-glin lan a cyffwrdd gyda'r llaw gyferbyn. Yn edrych yn digon syml, ond codwch y pen-glin a lan I ry mychder a'ch cluniau os chi'n gallu wrth gwrs. Os na, cadwch e bach yn is, beth bynnag sy'n gyffyrddus I chi. Newn ni 10 sai bach a 10 unwaith eto. Iawn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10 sai bach. 10 eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Reit, mae'r symudiad nesaf tyma bach yn fwy gymleth, felly newch yn siŵr bod chi'n gwylio cyn bod chi'n trio. Nawr ten, fi moyn I chi gamu mlaen, iawn. Cyrwch mor isel a beth sy'n gyffyrddus I chi. Cadwch y cefn yn syth. A fi moyn I chi just troi I un ochr nôl i'r ffrynt a lan unwaith eto. Camu mlaen, troi, nôl a lan unwaith eto. Iawn? Os chi moyn dechreuwch heb fynd yn rhy dwfn, o'ch chi'n maestroli'r symudiad cyn I chi fynd yn dyfnach. Iawn, mae hwn yn dda iawn i'r coesau wrth gwrs a hefyd I gadw'r cefnau yn ystwyth. Bant ni. Mlaen, troi, nôl i'r canol a lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni. Reit, mae'r symudiad nesaf yn haws. Ond mae'n dal yn effeithiol iawn I gadw'r cefnau yn ystwyth sy'n bwysig iawn. Reit, coesau tyma bach ar led, bol yn dyn, cefn yn syth. Yn y gyd fi moyn chi'n neud yw dydych dilo ar eich ochrau, a jyst symud un llaw lawr i'r pen-glin a nôl lan. Nawr, mae yna ddieddiad I bwyso mlaen neu eisiau nôl yn neud hwn. Cadwch y corff yn syth, felly lawr i'r ochr a nôl lan. Lawr a nôl lan. Bych chi'n ffindo bod un ochr yn haws na'r llall, iawn? Ond mae'n dda iawn I ymestyn mor bellach chi'n gallu lawr y gos yna. Falle bod chi o'n gallu cyffwrdd mor bell â ni, mae hwnna'n iawn, ond wrth bod chi'n neud yn amlach, chi'n dod yn well wrth gwrs. Iawn, reit te. 10, saib, 10 bach eto. 1, yr ochr arall. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Saib bach. 10 bach arall. 1, 2, 3, 4, triwch mynd bach yn is, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni. Ni wedi gorffen unwaith eto. Mae'r sesiwn yn mynd mor gyflym nag yw e. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welai chi eto cyn bo hir. Daliwch ati I gadw'n heini ac I wenu wrth gwrs.